Sa moncho bongni khlaimani to khlai paikha. Ang tini ma sasinai kaisa kok. Kaisa kobita hai. Siri sisini simi khwnao chini kaithalo tongo. Khwnanai tini nana ni thani. Nana khe sao, nana bai chuchu khe sao. Krishna, Mahadev, tai Kali, tai Sonaton dhormo no chini bai. Busu khwnao kumuni thani, Krishna khe tatal, chengta simi. Omo hai jora phai rw phaikha buma kutuni, bobo sao Sonaton, Krishna, Mahadev, tai Parvati chini. Busu khwnao kumuni thani, kumuni khani khai khnakha, Subrai Jisu pha sajla phola kwtal se, bo se chukha yaphili rwnai, khakchangma rwnai, chuknohao nok tangnai, bo se chini bagwi prachir khaijaknai, agi o je wngwi thangmani, abo agino niyom paikha, tabuk kwtal niyom riphinai, amo hai khe se Subrai Jisu se khakchangma rwnai, chuknohao tongnai, bo bai se chwngno tongnai. Abo nang sana muchungo norokno, je nana bai chuchu hwnkhe tak Bikram Bahadur bai bini bumung tamo sigumo? Purno Chandra Jamatia, Purno Chandra Debbarma, borok je ajal bajal kok sao, borok hwnkha khe nana bai chuchu kunu phano siya bwle borok. Agi tamo wng phaikha, ya Rampra wathop tamo khe rwjakha, kaya maya tamo khe rwjakha, chini o Kamakha bahai khe phaikha, abo agi o siri siti o chini Adam Hawani simi niyom wngwi phaimani aborok chukliya wngwi nai, aborok tabuk Subrai Jisu phaiwi praichito khlai nangkha. Borok abono siya, aboni bagwi nwng Subrai Jisu thwio hai hwnwi sao, bo siya bwla, omurkho. Hwnkhe oboni bagwino chwng koinani muchungo salsa borok chini Subrai Jisu thini ma phainai, borok je Subrai Jisu bai, Sonaton bai, ST facility tamo tongba, abo khe tribes twi nai India ni je act tongo, aro hwnkhe ST facility mano, Debbarma se aro, aro Jamatia ST mano, aro to Sonaton bo kwrwi, Hindu dhormo bo kwrwi, borok to act siya, aboni bagwi chini RTI hwnkha khe Doctor Ambedkar ni je Songbidan twi nai chwng cholio. Abo bai kunu somporko kwrwi. Abono o nana bai chuchu hwnkhe Bikram Bahadur Purno Chandra. Tai o wngkha kumuni thani khwnanai hinwi samani. Aborok hwnkhe buini dophani phainai Sonaton dhormo pide diba. Aborok hwnkhe tal sokya. Chwng walai rwnai da. Abo bagwi hani Tripura ni borok no ang koina muchungo. O Sonaton dhormo, Hindu dhormo hwnwi norok Khristan hwnwi ta walai laidi, chwngno swkakna naio. O swkakno hoite hoite Khristan rok bo khao ta twi de, Sonaton rok bo ta twi de. Kintu Bikram Bahadur no agi sing ang muitu mano, Buddha bura tongphuru, ang Buddha bura no tongphuru, chwng ani bwrwi bai khe tas thwnglaimani, Bikram Bahadur khe ani bwrwi bai, ang khe Buddha bura bai. Aphuru thwnglai phuru muitu mano, mora na bang thwikha sing tongle. Bikram Bahadur no ta, abo tabuk nuk phiro. Swkango ang phola kwthar bai sajagwi ne Kamakha surya thangphuru, aro ni chini je Chandra acha achaimani abono nai ni thangphuru, aphuru bono nugo. O security twijak twi. Tabuk tamo bo taisa bura khai sori kotor mankha. Ang Bikram Bahadur sana muchung ta. Nwng o bura boyoso nini nwng khlai thangni ta walai di chini borok dopha o. Bista swk di. Ang belai khe nono sotorko rwo. Belai kheno hambai.